Rahul Debroma kango iPhone 13 blue color kemajak mani abo mankha khoroksa borok klaijak manai bo call khlainai bono phirogiri kha o mobile kemajak mani porewo ano phone khlai sarka ani mobile kemai thangman kisa khobor sarogiri gadi ke sarogiri man pore gonta kaisa kangke chung khobor mankha ke je kemajak mannai ke o mannai ni address ke langma hati kemajak ni bumung kangke Rahul Debroma boni parang kangke Lolit Bazar bukang obon sai sikang Rangchak kemajak mani khoroksa bukuk bone totarani chain kotorma ke khunjorogo kanjangnai tongo ke rang rok tongo binara document rok tong ke khoroksa takhok abo kemajak manmani bo han phirogiri kha rabar size kaham nogo direct mano musung khangkhe o number call khadi ko ekdom kaham kaham blai krak krak sai nong nor phani do abo khe khoroksa takhok bo mal kesar mani obo delivery bini gari ni karikha ni size nai di bono bahai ro phai bokong bo mahai Champurnagar ni lagi kip kupon norok direct nanam sungkhangke or number sirijak o screen o sirijak or norok direct contact khadi songsinai jotron hambai